Resi mutasti. Pro semper. Non fieri potest reverti. Ellis, tumult caritus. Ut ego. Nullum nomen, ne cognomen, vestimenta sunt ab ipso confecta. Null insinibus praeter cultro, set linamentum. Salve, commissor. Cur tam serius? Ubi est? Moriuntur homines, quid facia? Tura, exulesse potes. Constituere potes quod nemo alius confronte. Iuste constituere. Pugnaciola, mi placet. Tibi per placebo. Secundum consilium. Age, iceme! Sorrisu in ista facie bingamus.